Bore da pawb, croeso I gwasanaeth Caersalem bore yma. Mae yna criw bach ohono ni yn yr eglwys, jyst y rhai sy'n cymryd rhan yn y gwasanaeth a wneud y tec. Mae pawb arall adra yn croeso cynnes iawn I chi o'ch cartrefi chi bore yma. Mae'r haul yn gwenu, hwre, mae di bwrw glaw ers 2 diwrnod yn solid yn Caernarfon, so dwi'n mor falch gweld yr haul er bod o reit llychar yn fy ngwyneb bore yma. Ond dwi eisiau dechrau bore yma trwy allan o Philippiaid 2. A mae be dwi am darllen wan, o mor cwl, cos oedd hwn un o'r emynau cyntaf, caneuon addoliad cyntaf mwy na thebyg yn yr eglwys fora. A dyma sut oedden nhw'n sôn am Iesu. Roedd e'n rhannu'r un natur â Duw, heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw. Ond dewisiodd roi ei hun yn llwyr I wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol. Roedd yn amlwg I bawb ei fod yn ddyn. Yna, diraddio ei hun fwy fyth, a bod yn ifydd, hyd yn oed I farw, drwy gael ei ddienyddio ar y groes. Felly dyma Duw yn ei ddyrchafu i'r safle uchaf, a rhoi'r enw pwysica un iddo. Bydd pob glin yn plygu I enw Iesu, pawb yn y nefoedd, ar y ddeiar a than y ddeiar, a fydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod I Duw y Tad. Dyma'r Iesu da ni'n dod I addoli bore yma, yr un dewisiodd roi ei hun yn llwyr I wasanaethu eraill, yr un nath caru'r byd gyda'r cariad perffaith, nath arwain o at y groes, a'r un rwan sydd yn y safle uchaf, hefo'r enw pwysicach un. Gad I ni weddio. O Iesu, da ni'n diolch amdana ti, da ni'n diolch bod da ni'n gallu dod I addoli ti gyda'n gilydd bore yma, da ni mewn llefydd gwahanol, da ni'n ymuno gyda'n gilydd mewn ysbryd I addoli a'i canu dy glod di. Da ni'n diolch am be ti di wneud dros da ni. A da ni isio addoli ti bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Diolch, Mari. Yes, yna ni canu 2 can heb yn gilydd, mi cychwyn. So lle bynnag ydych chi adre neu ystafell fyw neu yn y gwely neu unrhyw le. Just cofio, mae'n bwysig addoli hefo'r gyd ohono ni trwy meddwl ni, trwy calon ni, trwy popeth. So os mae caneuon yn newydd dim ots, mae'n y geiriau pwerus. But just prif peth ydy addoli Duw a cofio be mae wedi wneud. Ac o fewn
godi ti ac offer enau a ddaeth drogoliad ti dyma symoldeb ti a ddaeth ddilynwyr ti offeriad sarwain fi
dy gorff i farw, a ddaeth yn byw, ac o'r tawelwch y llew ar i oedd, does gan y bedd ddim hawl arna i. Ddaeth y bore, selwyd a ddewid, dy gorff i farw, a ddaeth yn byw, ac o'r tawelwch y llew ar i oedd, does gan y bedd dim hawl arna i. Iesu fuddugoliaeth ni. Halleluia, glodir i'n rhyddhad fi. Halleluia, nawr o'r angair oedd yn hyd, chwalais bob un cadw i fi, mae achubiaeth yn dod ti, Iesu Grist, yn obaith fi. Halleluia. Halleluia, glodir i'n rhyddhad fi. Halleluia, nawr o'r angair oedd yn hyd, chwalais bob un cadw i fi, mae achubiaeth yn dod ti, Iesu Grist, yn obaith fi. Iesu Grist, fy ngobaith ni. Yes, and dwi'n siŵr ar hyn o bryd, da ni'n teimlo yn blinedig ar y tywyllwch. Bethau'n just really anodd i lot ohono ni. Mae teimlo fel pethau just yn cael ei ymlaen am byth. Ond da ni gyd eisiau weld yr gole'r dydd. Yn gobeithio fydd yn dod cyn bo hir, fel yn y cyfnod clo, but da ni'n edrych ymlaen am rhywbeth hyd yn oed yn well na just diwedd cyfnod clo. Da ni'n edrych ymlaen i clywed y llew Iesu yn rhuodd. Does gan y bedd dim hawl arna i. Bryd mae Iesu yn dod. Mae'n rhywbeth jyst anhygoel i edrych ymlaen at. Yn diolch Duw am y gobaith. Amen. Masg. Bore da pawb, gobeithio bod chi'n neud yn iawn. Mae Masg fi'n stuck yn yr e-ring, going well. Gobeithio bod chi gyd yn iawn adra, croeso cynnes i chi gyd i Oedfa Caersalam heddiw yma. Diolch i'r band, Martin a Megan, am arwain i bore yma. Dwi wedi cael y fraint o wneud y cyhoeddiadau bore yma, so dwi'n gobeithio na i ddim bwtro hyn, so byddwch yn amyneddgar efo fi. Just croesawu i chi gyd. Fi di Lowri, dwi'n intern yma yn Caersalem. Os ydych chi'n mynd abo fi, croeso cynnes i chi yma. Gynna ni manylion y casgliad. Maen nhw fod ar eich sgrin chi wan, os ydych chi eisiau rhoi, does o ddim pressure i chi rhoi, ond os ydych chi eisiau, ydych chi'n galw Caersalem yn adra, then mae'r manylion i gyd yna i chi. Exciting stuff yn yr cyhoeddiadau bore yma. Mae llanast ar Zoom Sul nesa, so os ydych chi eisiau cofrestru, cerwch i'r manylion ar y sgrin. So mae hwnna di Sul nesa, cool. A wedyn heddiw yma, pnawn yma am 4, mae Rhys yn cyfweld â Dr Gwilym Sean Pritchard, sy'n GP yn yr ardal, a mae'n mynd i fod yn cyfweld am ei fywyd a'r ffydd. A mae hyn yn ddigwyddiad sy'n cael ei trefnu gan Cyngor Eglwysi Caernarfon. Felly,
cysylltwch efo Rhys os da chi eisiau manylion Zoom. Mae lot o gysylltu efo Rhys yn mynd ymlaen heddiw yma. Ond mae yna croeso cynnes i pawb sydd eisiau dod i hwnna 4 gloch. A wedyn, gyda ni'r Zoom, os gyda ni coffi, clwb coffi heddiw yma. Clwb coffi a mae Clwb Plus hefyd. Dwi heb roed y link eto i'r ieuenctid hun, ond os da chi'n gwachad, mae o'n digwydd. A sôn am yr ieuenctid, gennym ni fideo bach mae'r ieuenctid wedi rhoi at ei gilydd i chi bore yma. Dwi'n siŵr bod lot yn chi'n gwybod bod ni'n gwneud gwaith ieuenctid, gennym ni Clwb Plus ar y Dydd Sul, gennym ni grwpiau hoci a genod, da ni'n rili mwynhau just cael dod at ein gilydd i siarad am y Beibl a just cael hwyl a just cysylltu efo'n gilydd. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn gwybod pa mor bwysig dio yn y cyfnod yma just i cael pobl o gwmpas ni. So ni jyst yn annog chi, os oes gennych chi neb, please cysylltwch. Da ni yma i chi, da ni'n deulu. Dwi'n meddwl dyna'r oll oedd gynna i ddweud. Felly mae'r fideo yn mynd i ddod dwan. Diolch yn fawr i chi gyd. Mae Clwb Plus ar bob bore Dydd Sul yn gwella just golygfa ni ar bob dim. So basically, da ni ar ôl ni gweld yr pregerth gen Rhys neu bynnag sy'n pwgethu. Wel, mae'n ni edrych ar golygfa gwahanol gen pobl eraill yna fo, so mae'n agor calon ni i gweld mwy fewn i ffydd ni. A mae'n just yn bildio ar y ni fel pobl ifanc. Dwi'n just eisiau dweud bod arweinwyr yn gwneud gwaith rili da fyny bob bore Dydd Sul. Gofyn cwestiynau ni, neu ni tyfu'n ffydd ni, a sy'n gwella ni'n overall. Swn i'n dweud bod o'n really fun fyd, just gael chats bach, gofyn sy'n ma pob, gwneud siŵr pob yn iawn. A mae'n cadw ni gyd yn agos fel un teulu, sydd yn really dda fel yn cymuned. Sy'n lle, dyn ni cael gydas yn gilydd, gweld yn gilydd, a just cael y games, mae'n just really chill. Dwi'n lyfio Clwb Genod. So da ni'n dechrau efo gema, a dwi'n rili licio'r gema. A wedyn da ni'n edrych ar hogan o'r Beibl, a da ni'n trafod amdana hi, a be mae hi di wneud. A wedyn da ni'n gweddio, a wedyn da ni'n cael cwpl o gema i orffan, a be dwi'n licio di, mae'r gema'n gwahanol bob wsos. So ti'n byth yn gwybod pa gema ti'n wneud. Dwi'n lyfio fo. Rhedwch ymlaen at clwb, achos da ni'n cael negas da, da ni'n cael trafod y negas, da ni'n cael gofyn cwestiynau. Hefyd da ni'n cael chat neis ar diwedd a dechrau gweddi hefyd, so dyna pan dwi'n offi clwb. Mae Clwb Plus wedi bod yn gymaint o anogaeth i fi dros y flwyddyn dwytha. Wow. A mae jyst di bod mor dda, achos beth da ni'n neud ydy da ni'n dal fyny efo'n gilydd a yn trafod y bregath, yn gweddio efo'n gilydd. A mae jyst di bod yn really good achos dwi'n student, so dwi'n amlwg ddim yn ieuenctid i mwy, ond dwi ddim yn full-blown adult chwaith efo job a cyfrifoldeba. Felly mae really jyst di pontio'r gap na i fi. A mae'n jyst i galluogi fi fod yn rhan o gymuned sy'n caru fi, sy'n cefnogi fi, sy'n jyst yn cered efo fi mewn bywyd. Dwi'n meddwl hynna mor bwysig mewn cyfnod fel hyn. Felly dwi jyst rili di mwynhau, rili gwerthfawrogi, a jyst rili diolch i Dduw am y cyfle i gael siarad efo'r pobl yma, dal fyny efo ffrindiau fi bob Dydd Sul. Wan. Amazing, wow. Dwi jyst yn diolch gyfaid i Dduw am bob un plentyn a person ifanc sy'n rhan o'r gwaith yma ac am pob un o'r arweinydd. Diolch Lowri a pawb arall sy'n neud y gwaith anhygoel yma am anogaeth i ni gweld hynny bore yma ynde. Iawn ta, so da ni'n cario ymlaen bore yma yn ein cyfres ni Rhwng Bethlehem a'r Groes. A da ni edrych yn y cyfres yma ar ddysgeidiaeth Iesu ac yn benodol ar Damhegion Iesu. So cyn i ni wneud clywed y darlleniad gyntaf, gweithgaredd y plant, bwysig iawn. So plant bore yma, da ni am glywed am dyn sy'n mynd i ffwrdd ar daith hir. A dwi eisiau chi dychmygu da chi'n mynd i ffwrdd i rwla. Gewch chi meddwl am lle da chi eisiau mynd. Alla bod ei wlad hollol gwahanol. Alla bod ei'r gofod lle da chi eisiau mynd ar y daith yma.
A dwi eisiau chi wneud llun mawr o bag neu ces ar bapur. A dwi eisiau chi llenwi'r bag na hefo be da chi angen i mynd gyda chi. A gawch chi wneud hwnna trwy gwneud lluniau neu sgwennu rhestr o bopeth da chi am mynd ar y daith yma i'r lle anhygoel yma sa chi licio mynd. Cocsio wrth gwrs ar hyn o bryd. Okay. A nawn ni gweld, fel arfer, os da chi'n gyrru'ch lluniau fewn i Rhys, fedrwn ni weld nhw nes ymlaen allan ar y wefan. So, mae lluniau ni bore yma o llyfr Marc, Marc 13, a mae Bethan am ddarllen hyn i ni bore yma. Felly, bore yma dwi'n darllen o Marc 13, adnodau 32 i 37. Does neb ond y tad ei hun yn gwybod y dyddiad a pha amser o'r dydd y bydd hyn yn digwydd. Dydy'r angylion ddim yn gwybod, na hyd yn oed y mab ei hun. Gwyliwch eich hunan, cadwch yn effro. Da chi ddim yn gwybod pryd fydd o'n digwydd. Mae fel dyn sy'n mynd i ffwrdd oddi cartref. Mae'n gadael ei dŷ yng ngofal ei weision ac rhoi gwaith penodol i bob un. Ac mae'n dweud wrth yr un sy'n cofalu am y drws i edrych allan amdano. Gwyliwch felly, am eich bod chi ddim yn gwybod pryd fydd perchenog y tŷ yn dod yn ôl. Gall ddod gyda'r nos, neu ganol nos, neu'n gynnar iawn yn y bore, neu ar ôl iddi wawrio. Bydd yn dod heb rybydd, felly peidiwch gadael iddo'ch dal chi'n cysgu. Dwi'n dweud yr un peth wrth bawb, gwyliwch. Diolch Bethan. Nawr fel mae Rhys wedi sôn dros yr wythnosau, wrth i ni darllen a trio dehongli y damhegion Iesu, mae'n bwysig i ni cofio bod oedd y gwrandawyr gyntaf yn y ganrif gyntaf oedd yn Palestine. A weithiau mae Iesu yn defnyddio delweddau o fywyd pob dydd pryd hynny sydd ddim yn hollol gyfarwydd i ni heddiw. A mae hynny'n digwydd yn Dameg ni heddiw, dydy? Mae yna rhyw concept fama sy'n od iawn i ni yng Nghymru yn Chwefror 2021. Mae dyn yn gadael ei cartre fo a mynd i ffwrdd. A dwi'n gwybod, I know, mae hwn yn really anodd, ond just dychmygwch bod hyn yn gallu digwydd. A gobeithio bydd o'n dod yn ôl i ni rhywbryd hefyd. Ond hefyd, yn mwy serious wrth gwrs, oedd da ni'n clywed yn y Dameg yma am dyn amlwg yn gyfoethog iawn gyda gweision ac ati yn y tŷ. Sydd eto'n ddim yn gyfarwydd i ni heddiw, Elia, dwi'n cymryd pob rhan fwyaf ni sy'n gwrando heddiw. Dwi'n gwybod sut da chi, pan da chi meddwl mynd i ffwrdd, os da chi'n gallu cofio nôl i'r amser yna. Dwi'n meddwl mae personoliaethau gwahanol yn dod i fyny dydy'r bryd hynny. Alla da chi fel Martin, fy ngŵr, sydd yn calm and collected, just mynd rownd y tŷ, checio bod y drws cefn di cau, cerdded allan o'r tŷ a clwio a cael ei fewn i'r car, neu alla da chi fatha fi sy'n mynd bach yn frantic, bob man gorfod checio bob dim o leia tair gwaith, yn cynnwys pob pethau sydd ddim fel arfer ymlaen, checio bod pob dim i ffwrdd, pob tap, pob ffenas, pob drws di cloi, 4 waith, mae rhaid i fi checio. Anyway, ta waith. Dim dyna da ni'n siarad am heddiw, ond wrth i fi darllen y Dameg yma am y tro gyntaf, ni'n meddwl, sôn am braf, pa dwi'n mynd i ffwrdd, so ddim rhaid i fi poeni am cael pethau i fyny os oedd gennau staff tîm fel y dyn yma, so ni'n gallu gadael yn y tŷ. Ta waith. Iawn, gadael ni sbio felly ar y destun. So'r cwestiwn cyntaf sy'n codi wrth i ni drio dall y Dameg yma ydy, beth ydy'r hyn yn gyfeirio at y hyn yn adnod 32. Does neb ond y tad ei hun yn gwybod y dyddiad a pha amser o'r dydd y bydd hyn yn digwydd. Beth ydy'r hyn yma? Wel, i darllen mae rhaid stepio nôl chydig bach ac edrych ar y penod i gyd. Nawr mae penod Marc 13 yn benod gymleth iawn, a mae angen astudiaeth agos iawn i'w dallt. Mae o'n cychwyn hefo sgwrs rhwng Iesu a rhai o'r disgyblion am y deml. Ac yn y sgwrs yma, mae Iesu yn proffwydo bydd y deml, sef yr adeilad enfawr, magnificent, godidog ma'n Jerusalem, canolbwynt y crefydd yr Eddiwan, mae o'n proffwydio fydd o'n cael ei chwalu. A fydd dim un carreg wedi gadael yn ei le. A
digon teg, dwi'n meddwl mae'r disgyblion yn gofyn i mewn, wel, pryd fydd hyn yn digwydd a sut fydden ni'n gwybod be fydd yr arwyddion. Ac yna mae Iesu mynd i fewn i sôn am yr hyn, ond mae'n defnyddio lot o iaith symbolaidd. Mae'n sôn am trychinebau, arledigaeth, bradychiad. Y peth yma fydd yn digwydd cyn i'r proffwydi yma dod yn wir, cyn i'r deml cael ei chwalu. A wrth gwrs, nath y deml gael ei ddinistro gan y Rhufeiniaid yn y flwyddyn 70, so ddoth y proffwydi yma yn proffwydoliaeth yma yn wir. Ond wrth i'r pennod mynd yn ei flaen, ac yn sicr erbyn i ni cyrraedd y dameg da ni'n edrych ar heddiw, mae Iesu yn sôn am rhywbeth arall hefyd. Dydy o ddim just yn sôn am y deml. Mae Iesu yn symud i sôn am rhywbeth ychwanegol fydd yn dod ar ôl y dinistro'r deml. Digwyddiad arall hyd yn oed mwy arwyddocaol. As da ni'n darllen Marc 13 yn cyd-destun gweddill y Beibl, da ni'n gweld bod y digwyddiad arall mae o'n sôn am, a'r digwyddiad da ni'n clywed o'n sôn am fama yn y dameg yma, ydy beth sy'n weithio cael ei galw, ail dyfodiad Iesu. Yr amser pan mae Iesu am ddod yn ôl i'r ddaear. So dwi eisiau just edrych chydig bach cyn i ni mynd i sbio ar y dameg a be'n union mae hwnna'n dweud. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i stepio nôl a just atgoffa'n hunain ella o be mae'r Beibl yn deud am, y peth o'r be mae'r Beibl yn deud am y digwyddiad yma. Nawr mae'r Beibl i gyd, a dim just y Testament Newydd, mae'r Beibl i gyd yn deud bod hanes yn symud tuag at uchafbwynt. Uchafbwynt sydd heb ei ddigwydd eto. A'r uchafbwynt yma, pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl i'r ddaear, i adfer popeth, a'i sefydlu be mae'r Beibl yn galw nefoedd newydd a ddaear newydd. Nawr, yn y Testament Newydd, mae yna dros 300 cyfeiriad i'r digwyddiad yma. Dwi jyst am darllen 2 ohonyn nhw bore, jyst i rhoi blas. So mae Hebreaid 9:28 yn deud hyn. Buodd y Meseia'n farw unwaith yn Aberth, a chario pechodau llawer iawn o bobl iddyn nhw gael eu maddau. A bydd yn dod yn ôl yr ailwaith, dim i ddelio gyda pechod y tro hwn, ond i achub pawb sy'n disgwyl yn frwd amdano. Ac 1 Corinthiaid 1:7-8. Mae Paul yn sgwennu i'r eglwys yn Corinth. Mae gennych chi pob dawn ysbrydol sydd ei angen arnach traw da chi'n disgwyl i'r arglwydd Iesu Grist ddod yn ôl. Bydd eich cadw chi'n ffyddlon i'r diwedd un. Mae am i chi fod yn ddifau ar y diwrnod mawr pan fydd ein harglwydd Iesu Grist dod yn ôl. Nawr mae'r syniad yma, syniad bod Iesu'n dod yn ôl yn hollol canolig i'r ffydd Cristnogol. Mae yn y 3 brif credo, y creeds, hein datganiadau gath ei ddatblygu yn y canrifoedd cyntaf fel crynodeb o ffydd Cristnogol. A dwi jyst am darllen rhai brawddegau o un o'r The Nicene Creed, credo yma bore yma. Yn sôn am Iesu, mae'n deud hyn. Ar trydydd dydd, atgyfododd yn ôl yr ysgridaethau ac esgynodd i'r nef. Ac mae'n eistedd ar law tad, ac fe ddaw eto gyda gogoniant i farnu'r byw a'r meirw i deyrnas heb ddiwedd iddi. Nawr mae'r geiriau yma wedi cael ei ddatgan a chanu gan eglwysi trwy'r byd am bron iawn 20 ganrif. Mae pob enwad gyda hyn yn cynnwys y syniad yn y concept yma yn doctrinal statements nhw. Mae o rhan canolig o'n ffydd. Nawr mae yna lot da ni ddim yn dallt am hyn. Mae yna lot sydd hollol tu allan i be da ni medru dallt. A mae yna wedi bod lot o gamdealltwriaeth hefyd a dysgu anghywir am hyn dros yr oesoedd yn enwedig rhai eglwysi rhai dwi'n pwysleisio yn Gogledd America, mae yna wedi bod lot o gamdealltwriaeth. Ond mae yna rhai pethau da ni gallu deud yn sicr o'r Beibl. Pan mae Iesu'n dod yn ôl, fydd o yn gogoneddus a fuddugoliaethus.
Pan ddoth Iesu y tro gyntaf i'r byd, ddoth o fel babi. Ddoth o fel babi bregus, cael ei geni i deulu tlawd, cael ei geni mewn stabel fudur. Pan mae Iesu'n dod yn ôl, fydd o'n hollol fuddugolaethus. Fydd o'n dod yn ôl fel brenin. Brenin y brenhinoedd, arglwyddi, mewn pŵer a gogoniant. Nath ni darllen o Philippiaid gyna sy'n deud bydd pob glin yn plygu i enw Iesu. Pawb yn y nefoedd, ar y ddeiar a than y ddeiar. A fydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod i Dduw y Tad. Dyma'r gwirionedd pan mae Iesu yn dod yn ôl, fydd o'n hollol fuddugoliaethus. A mae'r Beibl yn deud mae o'n dod yn ôl mwyn gyflawni ei waith o iachadwriaeth. Eto, y tro gyntaf ddodd o, pan ddodd o 2000 o flynyddoedd yn ôl, nath deyrnas Duw cael ei sefydlu ar y ddeiar. Ond fel da ni wedi sôn o'r blaen, nath o cychwyn, ond dydy o ddim yma'n llawn. Da ni yn y now and not yet o'r deyrnas. Ond pan mae Iesu yn dod yn ôl, yr ail waith, a'r unig gwaith arall, yr amser ola, bydd y deyrnas i gyd yn cael ei sefydlu yn llawn. A fydd na barn. Mae Rhys di sôn rhai wythnos yn ôl am farn Duw, pan nath o edrych ar y dameg o'r rhwyd ym Matthew 13. A be fedrwn ni deud ydy bydd barn Duw yn hollol gyfiawn. Fydd pob anghyfiawnder yn cael ei roi yn iawn. Ac yn yr amser yma pan mae Iesu dod yn ôl, bydd pob gelyn sy'n sefyll yn erbyn Duw, y diafol, pechod, marwolaeth, yn cael ei gymryd i ffwrdd. Mae yna delwedd hyfryd yn y Beibl yn sôn am dathliad priodas enfawr. Pan mae Iesu, y briodfab, yn dod i gyfarfod ei eglwys, y priodferch. Fydd yna dathliad anhygoel. Bydd pawb sydd wedi derbyn cariad am addeiant Iesu yn dathlu ac addoli ac yn llawen hau. A mae'r cynnig yna ar gael i bawb bore yma. Mae yna cynnig i ni gyd dod i fewn i deulu Duw, i bod rhan o deulu Duw rwan, ac i medru edrych ymlaen i'r dathliad anhygoel yma fydd yn dod yn y dyfodol. Does na neb sy'n disgyn allan o'r gwahoddiad yma. Mae'r cynnig i bawb. Does neb rhy dda a does neb rhy ddrwg. Does neb rhy hen, does neb rhy ifanc. Mae cariad Duw a cynnig o ras a maddeiant ar gael i ni gyd heddiw. A dwi jyst yn annog chi, os da chi'n gwrando i fewn ar hyn heddiw, ella erioed di camu fewn i'r perthynas yma gyda Iesu, i deud ia i'r cynnig yma o berthynas, o gariad a faddeiant a gras. Dwi yn annog chi bore yma i wneud hynny. A plis cysylltwch gyda Rhys neu fi neu rwy'n arall o'r eglwys i siarad am hyn a medru gweddio amdano fo. Mae'r cynnig ar gael i bawb. Ond yn ôl i'r dameg, so dyn ni wedi sbio ar be y syniad mawr Iesu yn dod yn ôl, be mae'r Beibl yn dysgu. Be mae'r dameg penodol yma yn gallu dysgu ni bore yma? Wel, dwi'n meddwl mae yna dau prif pwynt. Y pwynt gyntaf di hyn. Da ni ddim yn gwybod pryd fydd y digwyddiad yma yn digwydd. Mae Iesu yn deud hyn 3 gwaith yn y dameg byr yma. Adnod 32, does neb ond y Tad ei hun yn gwybod y dyddiad a'r amser. Adnod 33, eto, dych chi ddim yn gwybod pryd fydd e'n digwydd. Ac eto 35, gwyliwch felly am eich bod chi ddim yn gwybod pryd. Dwi'n meddwl bod y neges reit glir yn tydi. Da ni ddim yn gwybod pryd fydd hyn yn digwydd. Nawr mae lot o bobl dros y ganrifoedd wedi trio rhagfynegu pryd fydd Iesu'n dod yn ôl. A maen nhw'n wrong. Maen nhw'n wedi bod yn wrong pob tro. Ond mae'r dameg yma'n neud o glir yn tydi. Mae'n gwastraff amser i ni drio gweithio hyn allan. Duw ydy Duw. Fo sy'n gwybod. A dim ni.
O'n i'n meddwl, dwi'n stepio nôl a cofio bywyd cyn y pandemig ma. Oedd pethau save the date wedi dod reit poblogaidd. Doedd y syniad bod chi'n cael rhyw gardyn neu e-bost o flaen llaw, weithiau rhai blynyddoedd o flaen llaw, rhyw barti neu priodas neu rhywbeth, oedd yn deud save the date, as ar gwahoddiad iawn a mwy o manylion dod nes ymlaen. O, does na ddim save the date gyda hyn. Mae Duw dim di rhoid hyn i ni gyda'r digwyddiad yma. Da ni ddim yn gwybod pryd fydd o'n digwydd. Dyna'r pwynt gyntaf. Yr ail pwynt, dwi'n meddwl bod y dameg yma yn dysgu ni. Eto, tair gwaith mae Iesu yn dweud yn y dameg yma, y gair, gwyliwch. Adnod 33, gwyliwch eich hunain, cadwch yn effro. 35, gwyliwch felly. Ac yna yn y diwedd 36, felly peidiwch gadael iddo dal chi'n cysgu. Mae Iesu'n deud i pobl yn y tŷ, dwi'n deud yr un peth wrth pawb, gwyliwch. So eto, neges reit glir, mae rhaid i'r pobl yn y tŷ, mae'r dyn di mynd i ffwrdd, mae rhaid nhw gwylio i'r amser mae o'n dod yn ôl. So, dyn ni am trio pacio hyn chydig wan yn yr amser sydd gennym ni ar ôl. Beth ydy'r gwyliwch yma yn olygu? Be da ni fod i wneud? Wel, yn gychwyn, dwi'n meddwl da ni'n gallu clirio i fyny beth dydy o ddim yn olygu. Dydyn ni hyn ddim yn olygu, da ni fod i sefyll yn edrych i fyny'r awyr o hyd, yn aros ar ryw red alert i Iesu dod yn ôl rhywsut. A dydy o ddim yn golygu, wrth gwrs, da ni'n cael orffwys na cysgu. Diolch beth am hynny. Ond mae yna sawl beth dwi'n meddwl bod o'n olygu. A mae gennau 4 pwynt byr i rhedeg trwy heddiw. O pethau dwi'n meddwl, da ni'n gallu dallt o'r gair mae gwyliwch. Y gyntaf dwi'n meddwl da ni angen edrych ymlaen yn frwd i'r amser yma. Mae 2 Timotheus 4 yn deud hyn, adnodau 6 i 8. Mae Paul yn siarad, a mae o'n deud, mae'r amser i mi adael y byd yma wedi dod. Dwi wedi ymladd yn galad, dwi wedi rhedeg y ras i'r pen, a dwi wedi aros yn ffyddlon. Bellach, mae'r wobr wedi cadw i mi, sef coron y bywyd cyfiawn. Bydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn, yn ei chyflwyno hi i mi ar y ddiwrnod pan ddaw o'n ôl. A ddim i fi yn unig, ond i bawb sydd wedi bod yn edrych ymlaen yn frwd iddo ddod yn ôl. So'r cwestiwn bore yma, ydyn ni'n edrych ymlaen yn frwd iddo ddod yn ôl? Nawr, yn wahanol i rhannau o eglwysi yn llefydd arall o'r byd, mae rhan fwyaf eglwysi mainstream Cymru a Prydain tueddiad ella mynd i'r extreme arall a ddim siarad llawer am y digwyddiad yma. Dim pob un, dwi'n eisiau generalisio fan, ond y tueddiad ydy i wneud hynny ella. Mae yna llyfr enw Caffi Theology gan dyn enw Mike Lloyd, llyfr gwych. A mae Mike Lloyd yn deud hyn, Christians have often shied away from longing for the appearing of Christ, partly to avoid being associated with the end of the world brigade, who are always predicting the end and getting it wrong, and partly to avoid the charge of being so heavenly minded as to be no earthly use. A mae'n mynd ymlaen i ddweud bod y 2 peth yma, 2 fatha rheswm pam da ni wedi tueddu, shy away o hyn, mae'n deud bod nhw'n dealladwy, ond maen nhw o'i le. Y cyntaf oherwydd, mae'n deud yn bwlwnt ac yn blaen, the final victory of God is too important a doctrine to leave to the cults. Mae hyn yn doctrin a thrawiaeth bwysig i ni fel Gristnogion, a da ni angen adfer o, da ni angen redeemio fo, dod nôl i dealltwriaeth feiblaidd o'r digwyddiad yma sydd am digwydd yr ail dyfodiad. A mae'r ail rheswm, to avoid the charge of being so heavenly minded as to be no earthly use, eto o'i le, oherwydd bod o'n trwy ein brwydr dros cyfiawnder yn y byd yma, ein involvement gyda pobl sydd mewn poen. A trwy ein cariad at ein gilydd at ein byd, da ni'n cael ei arwain i dyheu am ddiwedd i anghyfiawnder a dioddefaint, ac yn arwain ni i dyheu am yr un fydd gallu rhoi y diwedd, dod ar diwedd yna. Yr un fydd yn
iachau y byd. A mae o'r gobaith o fyd sydd wedi ei adfer yn llwyr sydd annog ni a cryfhau ni i'r brwydr y nawr. Fe sy'n siarad hefo ffrind di Gwener sydd yn mynd trwy amser ofnadwy o anodd yn ei bywyd hi. A nes i sôn dim am y pregaeth yma, nath hi deud i fi, Mary, I am praying like I've never prayed before. Come, Lord Jesus. I am longing for his return like I have never longed before, medda hi. A mae yn yr amseroedd na, o dioddefaint, o anghyfiawnder, wrth i ni cerdded gyda pobl eraill trwy'r cyfnodau yma. Mae'n arwain ni i dyheu am y byd sydd i ddod, y byd, yr amser gwell yma, y nefoedd newydd, a'r ddeiar newydd, lle fydd Iesu yn rhoi popeth yn iawn. Yr ail pwynt, dwi'n meddwl mae'r gair gwyliwch yn deud i ni, bod da ni angen byw bywyd ni heddiw yn oleuni beth sydd i ddod. Mae'n ffydd ni yn hyn yn effeithio ni rwan. 1:41-13. Felly byddwch yn barod a gwyliwch sut da chi'n ymddwyn. Rhowch eich gobaith yn llwyr yn y rhodd sydd i ddod i chi ar y diwrnod pan fydd Iesu Grist yn dod i'r golwg eto. Gwyliwch sut ydych chi'n ymddwyn. Da ni fod i byw ein bywydau ac ymddwyn yn y ffordd yn oleuni beth sydd i dod. Eto Rhufeiniaid 13, adnod 11. Dylech chi fyw fel hyn am eich bod chi'n deall beth sy'n digwydd. Mae'n bryd i chi ddeffro o'ch difaterwch. Mae diwedd y stori. Pan fyddwn ni'n cael ein hachub yn derfynol yn agosach nawr na pan waethon ni ddod i gredu gyntaf. A da ni angen gofyn a gadael i'r ysbryd glân gweithio yn ni, helpu ni drawsnewid, i helpu ni tyfu dybychach i Iesu a byw yn y ffordd mae o'n alw ni fyw. A sut da ni'n neud hyn? Mae Hebreaid, llyfr Hebreaid yn rhoi anogaeth a cyngor i ni. Hebreaid 12:1-2. Oes, mae tyrfa enfawr o'n cwmpas ni yn dweud mae trystio Duw ydy'r ffordd orau i fyw. Felly gadewch i ni cael gwarad popeth sy'n ein dal ni nôl, yn arbennig y pechod sy'n denu'n sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o ddal ati a rhedeg y ras sydd o'n blaenau i'r diwedd, rhaid i ni hwylio'n sylw ar Iesu. Fe ydy'r pencampwr a hyfforddwr sy'n perfeithio ein ffydd ni. Sut ydyn ni byw rwan yn y goleuni o beth sydd i dod? Da ni'n hwylio'n sylw ar Iesu. Da ni'n cael gwarad o popeth sy'n dal ni nôl a da ni'n trystio Duw. Y trydydd pwynt am hwn yn debyg i'r ail, ond chydig bach yn wahanol. Da ni angen dyfal barhau. Dwi'n meddwl mae hwnna yn anogaeth i ni yn y dameg yma. Y syniad yma o gwyliwch. Mae rhaid ni bod yn gwylio beth sy'n mynd ymlaen o'n gwmpas ni a ynddo ni. Mae'n anogaeth i ni dyfal barhau yn ei ffydd i sefyll a barhau trwy adegau anodd. Fydd pawb ohono ni yn ein ffydd ni yn gwynebu amseroedd pan mae yna temptasiynau a pwysau fydd yn ymosod, yn trio distractio ni, yn trio wneud i ni credu bod y ffydd Cristnogol yn gelwydd eto, ella neu bod o ddim yn gwertho, neu trio cael ni i troi'n cefna ni ar Iesu. Neu ella mwy subtly i gyfad awdi, i compromise ein ffydd. A mae rhaid i bod yn watchad allan am hyn. A mae yna alwad i ni yn y dameg yma i dyfal barhau a sefyll. Cos da ni ddim yn gwybod pryd fydd Iesu'n dod yn ôl. 1 Corinthiaid 16. Gwyliwch eich hunan, medda fo. Daliwch i gredu. Byddwch yn ddewr. Byddwch yn gryf. A pedwerydd peth, dwi'n meddwl, mae gwyliwch yn golygu. A da ni'n cael hint o hyn yn y dameg ei hun, achos mae'r dyn yn mynd i ffwrdd, a mae o'n rhoi gwaith penodol yn dydy i bob un o'r gweision yn y tŷ. Mae hwn yn rhan o be mae instruction mae gwylio, rhan o sut da ni'n gallu dallo pan da ni dallan y dameg.
A dwi'n meddwl bod hyn amdan ni'n pwyso i mewn i'n galwad ni yn hunan. Mae Duw wedi galw pob un ohono ni i bethau penodol mae o eisiau ni wneud. I chwarae'n rhan ni yn ei bwrpas fo o adeiladu ei deyrnas a rhannu newyddion da Iesu gyda'r byd. A da ni wedi sôn dipyn am hyn yn Caersalem dros y blynyddoedd dwytha. Bod Duw gyda galwad a di rhoi rhoddion gwahanol i ni gyd, di rhoi pethau gwahanol ar calonnau ni, a di rhoi personolaethau gwahanol i ni gyd. Mae genna fo pwrpas arbennig i bob un o ni, alwad ar bywyd pob un o ni. A da ni medru gofyn eto i'r Ysbryd Glân helpu ni gwybod hyn, a fel cymuned helpu yn gilydd i darganfod beth ydi o, be di cyfrifoldebau fi yn y gwaith yma. Be mae Duw wedi gofyn i fi wneud? A mae hwnna'n rhywbeth, fel dwi'n deud, o'n i gallu cerdded gyda'n gilydd yn y daith o trio gweithio hyn allan a dilyn beth sgyn Duw ar ein cyfar ni. So i grynhoi y neges bore yma. Pwynt gyntaf, mae Iesu yn dod yn ôl. Brenin y bydysawd yn hollol fuddugoliaethus. Da ni ddim yn gwybod pryd, a da ni ddim yn gwybod sut, ond da ni'n gwybod pwy. A da ni angen bod yn barod. A rhan o be mae hyn yn olygu, dwi wedi cynnig bore yma, ydy un i edrych ymlaen yn frwd. 2 i byw rwan yn oleuni yr hyn sydd i ddod. 3 i dyfal barhau pan mae pethau'n anodd a mae pethau trio delu'n sylw ni a delu'n ein ffocws ni. Ac i bwyso i mewn i be mae Duw yn galw ni i wneud. A dwi eisiau gorffen gyda adnodau sydd yn rhoi llawer o anogaeth i ni, dwi'n meddwl, bore yma. 1 Corinthiaid 1, 7-8. Mae gynnach chi bob dawn ysbrydol sydd ein angen arnoch traw ydych chi'n disgwyl i'r arglwydd Iesu Grist dod yn ôl. Bydd yn cadw chi'n ffyddlon i'r diwedd un. Mae am i chi fod yn ddifau ar y diwrnod mawr pan fydd ein harglwydd Iesu Grist dod yn ôl. Amen. A da ni am gorffen bore yma trwy canu gyda'n gilydd y gan yn Crist ei hun yw ein gobaith ni. Diolch, Mari, am yr neges arbennig. Nawn ni canu hefo'n gilydd. Yn Crist ei hun, mae'n gobaith i, efyn goleuni nerth am can, fel storm i'r llwy, a sychder blin, fan bythyn y diwan y tan, a rithro gariad heddwch gwi, sy'n llefu'r ddod mewn bwydrau hi, i fan i fi, yn gobaith oll, sabath am byth yn harian Crist. Yn Crist ei hun, newisgodd gnaw, Duw dod yn atgas gan y byd, cyflawnd y nefoedd yma'n dlawd, cyfiawn y Duw a chariad drin, ble hoelwyd holl o'r grefol dyn, oes groes ben yn ei gorff ei hun, yn iawn difau, dros ddechod i, y trwy'n
eleni